ia pô ta anai. Klah glai anai. Ƀing gơñu mă akŏ, čah akŏ lĕ ñu anai, Jrai ta yơh phă rơ̆ng, phă lŏn ia, phă kơyâo pơtâo. Anai ñu gai phă akŏ lĕ čih čan. Phă akŏ lĕ čih čan anai, ĕp djơ̆ rĕ, mă tŭ akŏ. Mă gah wa pơ čan gah yô, gah yô. Mă Jrai pô ta, tŭ akŏ lĕ anai, ĕp djơ̆ gah rĕ công ty xe ñu anai. Ngă lĕ công ty ñu anŭn. Ană Jrai ta jah ñu mă phat akŏ lĕ ană Jrai ta. Anai, ñu čih ƀăng anai. Ƀăng. Ană Jrai ta mă bruă, ngua ñu rai thu akŏ lĕ klah glai. Anai ñu phă akŏ lĕ glai, anai ñu pla kơsu pla hơget. Ñu lĕ Jrai ta ƀai phă. Phă glai, phă glô. Phă lŏn, phă ia. Ñu ngă akŏ, ñu soh. Jrai ta ƀu thâo tui yua ôh, kăn ƀơi kăn glông. Jrai ta klĭ kal ñu lĕ, Jrai ta yơh phă rơ̆ng ñu lĕ. Yua kơ kuai ƀơi anai lĕ dŏ. Mă pơplŏk mă anai. Lăk tŭ hlâo yơh. Kĕ koh lĕ kơyâo hơget. Koh yơh kơyâo ƀu hmâo dah kơyâo hơget tŭ hmâo lăng ta. Ñu ba koh tơ kơsê ñu mă mŭk ñu hơget koh anai soh. Xe tải xe hơget ñu. Xe prŏng prŏng soh xe ñu. Anai. Xe čang hăng čang ñu. Kuai ƀơi čang kơ kơnang ƀơi. Kơ dŏ ƀơi čar Thái, čar Mi, čar hơget tơ ñu ĕp pap ƀơi ană Jrai ƀai yŭk tui ta dŏ čar Việt Nam anai. Răm dŏ taih mang dŏ ngă sat dŏ soh. Nao glai ƀu hmâo dah. Rai kơyâo anai mơ̆n kơyâo soh ƀơi anai, anai. Rai ta rai jah lĕ ñu krĭ lĕ 10 thŭn hmâo mơ̆n, 7 thŭn hmâo mơ̆n, 8 thŭn hmâo mơ̆n. Krĭ lĕ ană Jrai ta. Anai kơ ñu ba rai dŏ koh lĕ kơsu soh. Ngă koh lĕ, pla lĕ kơsu, pla lĕ. Ñu lĕ Jrai ta ƀai phă rơ̆ng. Xe công ty soh ƀơi anai ƀă. Kơ rai anai, kơ ƀuh yua ƀĭ ană plơi pla, gah kơ rai, kuai glai ƀơi ñu tui ta ƀuh. Anai ñu tui ta ƀuh. Čŏk čar ñu dih, mă bruă jing sa biă mơ̆ng lĕ khăp anai kơ ană plơi pla ta dŏ ƀôn sang ta dŏ ƀơi Việt Nam anai. Ñu video ta kuai tui anai yơh kơ anai ñu tui ta ĕh. Yuan anai, Yuan rơtuh rai, mơ̆ng tơlơi rơtuh rai, păk anai, rơtuh rai, păk, păk. Anai, kơna plơi. Anai, Čư̆ Gŭ. Yuan rơtuh rai. Rơtuh rai ƀing anai. Anŭn, mă grê soh anai lah. Tơlơi čŏng tơlơi, ñu lĕ, ñu lĕ, tơlơi čŏng tơlơi, tơlơi ƀing, tơlơi ngă. Tơlơi čŏng tơlơi ñu. Yuan tuh pơtâo. Tuh glŭt la hua la anai. Mŭk, hnoh, mŭk glư la hua. Hnoh, ñu mŭk anai. Anai kuai. Anai ñu mŭk. Mŭk čar hua ta. Đơ hua. Anai ƀing ñu ngă. Anai, Yuan ngă grê ta. Ană bruă công ty, čar la hua ană plơi. Anai, khăm mă bruă anai.